Fy enw i yw Lydia Thomas, a dwi mewn blwyddyn 7 a fi'n dod o Sandfields, Talbot. Fydw i eisiau fod yn politician neu rhywbeth fel hwnna pryd fi'n tyfu lan. Fi jyst yn credu bod fi'n gallu gwneud gwahaniaeth yn y byd hyn, a fi eisiau fod yn un sydd yn mynd drwy celwydd. A fi'n hoffi wneud drymiau, actio a canu. Llygad fi jyst i cau, a oedd neb yn gwybod pam. A wedyn ni wedi mynd i doctor, a fe wedi dweud hwnna ddim yn iawn. Ie, hi'n ddall. Wel, hi'n gyda vision loss. Oedd neb yn gwybod fi'n ddall yn tan fel falle pryd o fi'n 6. A i fod yn onest, fe jyst i roi fi mwy o cymeriad. Herwydd, fi yn dal yn trio fod yn fi, herwydd fi ddim yn eisiau pawb jyst yn mynd, o, Lydia, y merch gyda un llygad, fi moyn i nhw fod, o, y merch sy'n chwarae drums. Fi ddim yn fel bullied, ond mae pethau gas yn cael ei wneud. Fi'n gallu cael joc, ond pryd mae'n mynd yn rhy bell. Fel fi'n gwybod bod fi'n gallu mynd i'r athrawon, rieni fi, a fi'n gwybod fel sut i sefyll am hunan fi. Fy ffrind i Aira, hi'n massive help i fi, fel hi jyst yn creu fi gwenu trwy amser, a fi'n rili ddiolchgar am hi am hynna. Hefyd, mae gen i fy rieni yn mor cefnogol o fi. Mae dyfod bachad yn just fel pigo dy hunan lan pryd ti'n teimlo'n isel. Just mynd, that I am an amazing human being and I'm capable of doing so much more.